Assalamualaikum, kembali bersama Mamang Rowok. Tanggal 21 Mei 2026 ini saya akan mempromosikan snack dadali cikur kepada bosku, kepada abang-abangku, kepada keluargaku, kepada para penonton, siapapun yang menonton. Kalian yang sedang bekerja, kalian yang sedang belajar, jangan lupa ngemil dulu, karena hidup tanpa cemilan itu ibarat motor tanpa bensin, tapi bisa jalan kok, didorong. Ini dia snack dadali cikur favorit sejuta umat. Karena renyahnya bikin nagih. Rasanya bikin lupa sama mantan. Jangan lupa bayar maksudnya. Yuk merapat daripada bengong. Lihat mantan bahagia. Mending lihat snack dadali cikur yang rasanya kebangetan. Sekali nyoba langsung ketagihan. Kalian yang belum order dulu sekarang sebelum kehabisan.